Horasma dihita saluhutna. Omatikina hita marsiajar sekolah sahabat. Jupang musai hita di program Beta Hita marsiajar sekolah sahabat. Persiajaran sekolah sahabat tu nama gudang triwulan 2 2010 sia. Sahab mahita tu persiajaran 12 di hari Selasa 10 Juni 2010 sia. Ima namar judul Dame Namonang. Piga-piga pemikirion nanaeng si jahota di padanay baru. Hobar tu parsaripeon na merbeda ugamo. Molo tajaha di buku Sada Korintus pitu ayat 12 rodi ayat 15. Sada Petrus tolu ayat 1 rodi ayat 2. Pasu-pasu tu oroan Kristen na sahaporseaon. Molo tajaha di Sada Korin si Paulus mangaleon alus tu akahalak naung mubai alai totop mardongan saripe tu naso saha porsiawan. Dihita saluhutna na mabiar gabe parwahon hacit ni roha. Nitu hita manang na paru morhom dirini nasida sendiri nang dohot anakon ni nasida. Songonoma padok ni si Paulus taringot tu halak na adong di parsaripeon na badia. Jala na haulion na natu natotop masa dukon hamubaon ni oroanna. Haporseon ni sahalak oroan Kristen babadiahon. Oroan na asing nang akada danak nang adong di nasida. Molohata babadiahon ikut do atusatay. Ia pasu-pasu tu oroan na so marhaporseon Roma isian ngulu ni oroan na Kristeni. Alai molo boido gabe sada halungunod don di parsaripeon ni. Molo di akka pasangan naso saha porsiaon. Mabain sada putusan asa marsirang niyan. Nang pe pakorhon ni tumborat do alai di dok Tuhan ido loas maibana mangulahuni. Mulu tajahai di Sada Korin pitu ayat 15. Di jauh asa mangulu di bagasan dame. Nang pe parsaripeoni dang sada haporseaon. Alai ikom maluluan hadameon ni Kristusi. Asa mamareta di bagas tabi. Hiriman ni rohata ima ikoma jagota parsaripeoni asa totop sada. Nagabe sada tada manang bukti. Ia barita nauli monang do dihadongon ni tiki nasusa. Jala ima na mangaleon roha dame. Tuhalak naso porsea namar saripay. Gabis sada daging nang pesada halak na porsea. Ahado nagabi batasan tanggung jawab ni sahalak pasangan na porsea tu pasangan na dohot naso porsea. Holong ni roha. Haburjuon naso ratalu. Ulaun holong di bagasan toruk ni roha. Jala akka panindangion napasonakon rohasian akka naporseai lahu majadiyo dalan laho pamonakon pasangan naso porsea manang naso Kristeni. Paneahon diri di bagasan parsaripeon Kristen Roma i inorhon ni nasangap natalehon tu Kristus.
Mulut ajahai di Efesus 5 ayat 21. Ditiki sahalak oroan Kristen saor tu pasangan nana soporsea haburjuon naima parjolo ikodo doson tu Kristusi. Haburjuon tu akka janji-janji ni debata di bagasan ngolu ni sahalak. Indadai dalanan laho mangaleo dirina tu hasusahan. Nang tu ulan lomo-lomo ni oroanna naso burju jala juking. Adong do dihirim na marjuangi di rumah tanggana doho sahalak naso sahaporsiaun tu ibana. Molo adong ahama nabui lehonota pangerupion tu halak pasangan naso rap sahaporsiaun. Omana totong naboi tapi kiri asa adong dame namonang di parsaripeoni. Songonima parsiajarata sikola sahabat sadarion horas ma dihita saluhutna.